yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini akken nwulef, akken nwulef tineggura-yakini ɣef 7 d asawen, balak llan kra n yimdukal-nneɣ imahat ur ẓran ara belli nbeddel ssaɛa i d-nxeddem srid. Donc, srid-nneɣ tura yuɣal akka ɣef 7 d asawen, mačči ɣef 9 d asawen. S lferḥ d ameqqran, bien sûr, ara d-qqimeɣ yid-wen i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass n letnayen, 21 furar 2022, akken ad d-nawi isallen ineggura i d-nḥawec sya u sya, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Surfut-aɣ cwiya leɛḍil-agi i d-yellan uqbel. Lɛeslama-k a Ḥsen, d amezwaru i d-ittsellim fell-aneɣ dihin di Top Chat. Lɛeslama-k, lɛeslama diɣen i wiyiḍ i d-ikecmen yid-neɣ. Ad d-nawi, bien sûr, d acu ass-akini ayen d-yerran lwelha. Gar leḥwayeǧ i d-yerran lwelha, bien sûr, d tuɣalin n Suyad ɣer terbaɛt n la JSK, anda yestenya leɛqed n sin iseggasen, akka tettwalim dakini, yestenya, ilaq ad kkseɣ isem-inu, mačči d isem-iw dakini, bon, ad nekkes akkagi, voilà. Donc, yuɣal-d Suyad, i tettwalim akka dakini, yestenya leɛqed n sin iseggasen d la JSK, yuɣal-d imi iruḥ, teẓram, yurar anda nniḍen, yuɣal-d ar dakini, yestenya, akka d-nbeggen tteswira-yakini, netta d Yazid Yarican, akka d-nbeggen diɣenni montage photo-ina i nexdem, anda yewwi lmayu yesɛan numru 13. Numru 13, qqaren-ak, kul yiwen amek i t-yefhem, numru 13. Llan wid yeqqaren c'est un porte-bonheur, llan wid yettaggaden numru 13, qqaren-ak c'est un porte-malheur. Nekkni, ncallah, c'est un porte-bonheur i Suyad, c'est un porte-bonheur i la JSK diɣenni, ncallah ad terbeḥ fell-as la JSK, u netta diɣenni ad yerbeḥ, c'est normal. Ur ẓriɣ ara, inwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen mliḥ, Ḥsen, ma tzemreḍ, Lhadi, ma tzemrem ad iyi-d-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata ad nkemmel, axaṭer lweqt-nni ruḥeɣ ad bduɣ, walaɣ amikru yeddiṭaci-d dakini kra deg-s, donc yella-d kra. Bon retour, bon retour i d-yenna dinna, mačči d nwiɣ d ṣṣut. Voilà, llan wid i d-yewwin awal dinna. Bonne nouvelle pour la JSK. Ce joueur, je l'aime beaucoup. Sɣur Ɛimad Muḥ. Oui, le son, il est bon. Tanemmirt-ik a Ḥsen. Merci beaucoup. Donc, bien sûr, lketra n yimferǧen n la JSK i d-yewwin awal ɣef Suyad, nnan-d d aqcic lɛali, xas akken iruḥ di la JSK, xas yettales idrimen i la JSK, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin tɛawinin, les sources d'information i ntabaɛ, nnan-d xas yettales des salaires i la JSK, netta ur iruḥ ara la CRL bac ad iḥres ddeɛwa, ad yexdem ccedda kter n wayen yellan déjà, ad yernu ccedda-ines ɣer ccedda n les dettes i tesɛa la JSK. Iruḥ, xas ur isemmeḥ ara, bien sûr, deg lḥeqq-is, meɛna ur yexdim ara ccedda f la JSK bac ad txelleṣ akken xedmen kra, akken teẓram, llan wid yerzan la CRL, am mi ssawḍen ɣer 8 imelyaren, alors que zemren ad ṣebren, imi ṣebren acḥal n wagguren, zemren ad rnun kra bac akkenni la JSK ad terfed iman-is, ad ten-txelleṣ, d ass-is ad ten-txelleṣ, obligé ad ten-txelleṣ, d lqanun i t-id-yennan, u d lḥeqq-nsen diɣenni ad sen-tefk lḥeqq-nsen, ifisen gan les contrats, uzzlen, wwin-d, ḥellan, yeɛni lḥaqiqa, mi ara twaliḍ imyuraren, aṭas n wid yeqqaren, imahat imyuraren d acu i iḥellan akkagi? Non, ḥellan. Nutni ixeddmen le spectacle, d nutni i tettxelliṣ tilivizyu les droits de transmission, d nutni yetturaren. Est-ce que yella wasmi twalam le match, tilivizyu truḥ tettṣewwir deg les supporters neɣ deg les dirigeants? Non, tettṣewwir i la partie de football. La partie de football-nni ttxelliṣen-tt les sponsors, les sponsors n la télévision. Surfet-iyi. Les sponsors n la LFP, bien sûr, la télévision, akk diɣenni wid i d-ittawin les panneaux publicitaires, widak-nni akk ttikin deg wayakini. Donc, voilà d acu, u xeddmen le spectacle, keččmen les supporters diɣenni, ttxelliṣen imi ara kecmen, donc ssekcamen-d idrimen, rnu zzenz les maillots, zzenz udmawen imyuraren, d imyuraren d nutni i d-yessekcamen idrimen. Donc, win ara s-yinin ur ilaq ara, neɣ dihin da, ttwaxlaṣen aṭas, neɣ drus, neɣ ayennat, tidak-nni d leḥsabat, ɛla kulli ḥal, c'est interne à la gestion des clubs, mais nutni ttḥellin-d lḥeqq-nsen s wayenni. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef wayakini. Qqimet-d yid-i, ad sweɣ ciṭuḥ n waman, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ay xaṭer imi bdiɣ akkagi, ikcem-iyi kra ar daxel akini, ilaq ad t-id-kkseɣ rapidement. Qqimet-d yid-neɣ. Ih, akka wen-nniɣ, yuɣal-d Suyad, diɣen imi d-yuɣal Suyad, llant les questions, mačči Suyad kan, llan kra les supporters ḍemɛen tamezwarut ad uɣalen kra n wudmawen nniḍen, imyuraren iɛeddan di la JSK d lɛali, amer ad d-uɣalen. Bien sûr, même kunwi tzemrem ad aɣ-d-tinim ismawen, anwi tebɣam, par exemple, ad d-yuɣal gar imyuraren iɛeddan tarbaɛt n la JSK, anwi tebɣam, yeɛni, yezmer ad d-yuɣal, u ad yexdem kra i la JSK, tzemrem ad t-id-tinim di le Top Chat, u ad nehḍret fell-as. D acu kan, ayen d-yerran welha diɣenni, lweqt ideg heddren ɣef Suyad, heddren diɣenni aṭas n wid i d-yerran lwelha ɣer yiwen umyurar i iḥemmlen mliḥ di la JSK, anwi yettwaḥemmalen mliḥ di la JSK, wakini, bien sûr, d Ben Sayaḥ. Ben Sayaḥ iḥemmlen aṭas les supporters n la JSK, neḍmeɛ ad yeqqim akkaki avec le caractère-ines, yeṣber acḥal ur t-xellṣen ara, yetturar seg wul, yettabaɛ mliḥ, ibedd mliḥ ɣer terbaɛt-is, aṭas i t-id-icekkren di les réseaux sociaux, Ben Sayaḥ. En plus de ça, d netta i d-yettawin iswiyen, gar wid i d-yettawin iswiyen, d tura, bien sûr, imi yebda tettferrij-d lḥala ɣef la JSK, tettrus-d talwit deg wayen yeɛnan les sponsors, d tedrimt, ilaq ad yawi lḥeqq-is akken iwata, ilaq ad s-salin diɣenni di ssuma. Ben Sayaḥ d yiwen umyurar i d-cekkren aṭas di les réseaux sociaux, ladɣa imi d-bedren tamsalt-agi n Suyad, u diɣenni Les réseaux sociaux ur ṛeḥḥmen ara, llan kra imyuraren nniḍen ur sen-iɛǧib ara lḥal fell-asen, imi ladɣa ttawin-d awal akkagi di kra les réseaux, ama d lebɣi ur d-ttawin ara, nutni tturaren, ad ǧǧen lhedra menɣir les plateaux n télévision anda yezmer ad d-yili, meɛna llant kra imekwan ur ilaq ara ad rzun ɣur-sen, axaṭer d lhem kan ara d-awin iman-nsen, et ce sera dommage. Teẓram à peu près f anwi i bɣiɣ ad d-hedreɣ. Akka, tura ayen d-yellan yella-d, ama d lebɣi, amyurar ad yesɛu un droit de réserve ɣef terbaɛt-ines. Yemsefham d terbaɛt-ines, ad yurar, ad ikemmel, ur yemsefham ara ad iruḥ ar wanda nniḍen, ad yeǧǧ tilufa, mbeɛd i umezruy ad d-yini kul yiwen d acu i yexdem. Voilà d acu ara d-nini kan. Bien sûr, tura d tamsalt n la qualification, tlata yimyuraren tura i d-yerzan ɣer la JSK. Akken teẓram, yella donc Suyad i d-yuɣalen akkagi, yella bien sûr Buxencuc, diɣen i fi tettkel la JSK bac ad yurar ayen lɛali, u diɣenni yella, bien sûr, nettraǧu Muḥemmed Amin Watara, ad ɣ-isserwu iswiyen, ncallah. Voilà. Ttuɣ kan uqbel ad kemmleɣ, nhedder la superstition ɣef le chiffre 13. Llan wi qqaren le chiffre 13, il porte bonheur, le chiffre 13, il porte malheur i wiyiḍ. Qqaren diɣenni la superstition, qqaren-ak ma temlaleḍ-d amcic aberkan, diri-t, llan wiyiḍ qqaren-ak xaṭi, ma temlaleḍ-d amcic acebḥan. Ha-tt-a la superstition amek i tleḥḥu, tettqelliq bnadem tiswiɛin, celui qui est superstitieux yettwaqelleq di temsalt-akini. Donc, nekni ad d-nini kan, ncallah, le chiffre 13 akini n Suyad, ad terbeḥ fell-as la JSK, u ad yerbeḥ netta fell-as diɣenni. Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ f ayakini. Ad uɣaleɣ kan akka rapidement ɣer le Top Chat, d acu i d-yenna dakini, i d-nnan dakini wid i d-ittekkin yid-neɣ, llan wid i d-yewten ɣef le recrutement n Suyad, akka am Pedro, umbeɛd Ɛimad Muḥemmed yenna-k, yenna-d le départ de Suyad, Ben Crifa, Ayt Ɛebdeslam, Ben Cɛira, rnu-yas Ḥemrun, rnu-yas wayeḍ. Bien sûr, c'est une perte, akka t-id-yenna, une perte pour la JSK. Nurdin Seddiqi, mselxir, azul, lɛeslama-k, ula d keččini, bonsoir. Winnat, raḥet lbal, yenna-d on veut le retour de Ben Crifa, Ben Cɛira, Ayt Ɛebdeslam, yenna-d, et surtout Ben Ɛebdi. Tura d lḥeqq-ik, voilà, tenniḍ-d amek i tettwaliḍ kečči. Yenna-d Asiram, yenna-d Ben Sayaḥ, un digne fils de la Kabylie, c'est comme ça qu'on veut que nos enfants soient dévoués pour notre région et l'équipe. Nekni l'essentiel ad yetturar mliḥ, ha? Nekni ma yella, ma yekka-d yiwen, ilaq ad yetturar mliḥ i la JSK. Voilà, Nordine Seddiqi yenna-d c'est mon numéro préféré, c'est le numéro du plus grand avant-centre du monde, Gerd Müller. Ah, voilà. Et donc, ihi, la superstition, beɛd-itt akkin, ncallah d rrbeḥ ara d-yinin, nenna-t-id akka s uqeṣṣer, hein, faut pas trop donner une dimension ɣef temsalt-akini. Voilà, anwi d-yewwin diɣen dihina, ah, yenna-ak Asirem, yenna-d le chiffre 13 prend son importance lorsqu'il tombe un vendredi. Et vendredi 13, aṭas i iheddren ɣef le vendredi 13, imi ara d-yeɣli le vendredi 13. Mais généralement, llan wid irebḥen s waṭas le vendredi 13, ur ẓriɣ anwa winna i irebḥen une cagnotte extraordinaire le vendredi 13. Voilà, le Euromillions, amek i s-qqaren, yewwi un pactole i vendredi 13. Voilà, bon, ur nettezzi ara fell-as temsalt-agi, newwi-t-id kan akka s lemɣawla. Ad nuɣal tura, bien sûr, ɣer le forcing i yexdem uselway n la JSK di les médias ussan-akini, yarican sur tous les médias, akken teẓram, yerza, tamezwarut yewwi-d awal di Lheddaf TV, le journal Lheddaf TV, par téléphone, yenna-d kra. Mbeɛd yerna-d kra di le Canal du Club, la chaîne web n la JSK. Umbeɛd yerna-d kra diɣenni di Nahar TV, l'émission i d-yettilin deg yiḍ, ass n ssebt. Umbeɛd yerna-d di iḍelli, iḍelli neɣ s iḍelli, Lheddaf TV. Di Lheddaf TV, l'émission-nni Belmekcuf, une émission populaire, ttabaɛen aṭas inadalen, anda d-yettiki surtout umyurar yettwassnen, iḥemmlen aṭas Izzayriyen, Ben Ccix, Ɛli Ben Ccix, un grand monsieur, u diɣenni mačči zik yettdribli mliḥ, tura yeqqar-d tiquranin akken itlaqa. Ben Ccix d argaz lɛali, ad ikter Rebbi, lmital-is yeqqar-d d ṣṣwab, d ṣṣeḥ, ça peut déranger, mais yeqqar-it-id s tin leɛqel, s ṣṣwab, donc nettabaɛ-it, nettwali-t, généralement ayen d-yeqqar d ayen lɛali, di lfayda le football algérien. D acu nniḍen, donc, di le forcing médiatique-agi yexdem Yazid Yarican, bien sûr, yebda s la lettre de démission-nni, acu ɣef yedémissionné, d acu les raisons, yewwi-d ɣef les dettes, 150 melyar i yeswala-s la JSK, les sponsors i ulac, umbeɛd, lḥemdullah, atna qqlen-d, yewwi-d ɣef l'audit, voilà, donc, même akkagi, yettbin belli la communication n la JSK tebbuji, texdem leqdic lɛali, imi tewwi-d akkit tiwwura anda ara d-yawi awal Yazid Yarican. D acu kan, il y a une insuffisance, icebba-yi-d Rebbi, di la page n la JSK, c'est que, par exemple, imi ara yexdem normalement Yazid Yarican, ad d-yiki di ḥedd les émissions deg yiḍ, akka am tura, par exemple, ad d-yili une émission quelque part, il fallait, pour l'audience, bac ad yaweḍ message-ines, ilaq ad d-xebbren les supporters, ad ẓren anda ara d-iɛeddi, ɣef acḥal ara d-iɛeddi, ilaq la communication n la JSK ad d-tinformi, akinin ass-akini, deg yiḍ-aki, l'émission Belmekcuf, i yettanimi flan flan, ad d-iɛeddi Yazid Yarican, il va répondre aux questions. Ur tent-nsel ara mi tent-id-nufa dans des pages nniḍen, berra akk la JSK, alors que ça fait partie de la communication. Normalement, ilaq ad d-yettili wakini, ad d-ttxebbiren anda ara d-yiki, ma d-yiki di ṛṛadyu tis snat, di la chaîne 3, leḥwayeǧ akini, ilaq ad tent-ẓren yimdanen bac ad ruḥen ad slen d acu ara d-yini. C'est dans l'intérêt de la communication n la JSK, mer lebɣi ad tt-id-xedmen di la page Facebook la JSK. Ce soir, il y aura l'intervention, d aya, ad xebbren les supporters anda ara ilin, mačči kan d ayen yettilin kan i la JSK, la vidéo, les joueurs steqsan flan neɣ qmen, ilaq ad ttxebbiren bac ad nettabaɛ, ad nẓer d acu i d-yenna, d acu i t-steqsan, ad tebɛen les supporters di lfayda n la JSK ayakini, puisque ça communique sur la JSK. Donc, d wakini i nebɣa ad t-id-nini, ad nuɣal ar les réseaux sociaux, les réseaux sociaux, s les sorties yakini n Yazid Yarican, les pages-nni i d-qqareɣ, wteɣ-d deg-sent, et à raison, hein, ur ḍellmeɣ ara nekki leɛbad, llant les pages Ticki ara d-skiddbent fell-ak keččini, mazal kra ten-tamneḍ. Mais en même temps, ttanaliziɣ d acu i d-ttawin, c'est de l'intox, c'est de la manipulation, donc, mi d-yeffeɣ akka Yazid Yarican, avec aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna, ur tent-ẓran ara les supporters, donc, yenɣa lḥess-nsent, pratiquement les pages-nni ɛewqent d acu ara d-inin. Donc, voilà, les pages-nni ttawint-d toujours l'augmentation du capital, ttdinigrint flan flan, ttɛawaden-asen ismawen i les responsables, i les journalistes, ḥemmlen ad d-wten deg les journalistes, ur neẓri acuɣef, lweqt ideg i tmura n berra, i tmura irebḥen, un journaliste, il faut le respecter, il faut l'aider ad yexdem lxedma-s, bac ad yeǧhed, ad iqabel tilufa, ad d-yawi isallen. Il faut que ce soit, donc d wakini. D acu nniḍen, donc, nremarque yiwet lḥaǧa toujours en matière de communication. Nwala l'audience n les lives i d-yettilin akked, ama d wid pro direction actuelle, neɣ wid pro l'ancienne direction, tṣubb l'audience, am wakken immullen les supporters n la JSK. Qwan les supporters n la JSK. Ttaken l'audience i toutes les chaînes, surtout sur Internet, mais ussan-akini tṣubb l'audience, ou même ma tella l'audience, c'est contradictoire, wa yekkat wa, wa yeqqar-d yir awal ɣef wakini. Voilà, d acu kan, tettali l'audience le jour du match, axaṭer le jour du match d urar, d lɛeb, d lɛeb, donc dinna ulac akellex. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi kra n wawal ɣef wayen yeɛnan, bien sûr, timlilit i d-itteddun n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Ur yi-d-tesseḍseḍ, a Lhadi, a Lhadi. Ur ẓriɣ ma tɣelṭeḍ neɣ ur tessineḍ ara le mot exact, imi d-tenniḍ, même la lecture Top Chat, vous la faites sur mesure, un peu d'essence. Non, mačči un peu d'essence, d'accord, mais un peu d'essence, ur sɛiɣ ara l'essence dakini, hein. Donc, un peu de décence, c'est-à-dire, voilà, un peu de respect. Donc, tɣelṭeḍ i d-icebba Rebbi, mais maɛlic, ça nous fait rire, ulac. D acu ara k-id-iniɣ? Tura keččini ad d-iruḥ yiwen, ad d-truḥeḍ, ad d-tiniḍ yir awal ɣef wabɛaḍ. Dɣa keččini ad t-id-ɣreɣ neɣ ad t-id-commentiɣ. Ça ne se commente pas yir awal. Yir awal, ad tbeɛdeḍ, ur tɣareḍ ara, ur tettarraḍ ara ddehn-ik ɣur-s. Donc, ma tefkiḍ-d un argument, efk-d un argument, ad t-id-awiɣ. Efk-d un argument, efk ḥaǧa, ad t-id-nawi, bien sûr, avec plaisir. Ttwaliɣ dihna Belka Ejekwan. Voilà d acu i d-yenna. C'est une réaction, c'est un point de vue personnel. Vive la JSK et non les personnes. Que Dieu soit avec les joueurs qui mouillent le tricot à sept étoiles. Voilà, c'est un point de vue. Zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɣreɣ. Mačči ad d-nɛel labɛaḍ, ad t-id-ɛiwdeɣ dakini. Non, ur ttekkiɣ ara yid-k di temsal akka am tidak-nni. Donc, voilà. JSK Amaziɣ, yenna-d, incallah aussi, le retour de Ḥemrun, d ṣṣeḥ Ḥemrun diɣen d amyurar lɛali, u surtout iḥemmel la JSK, nwala-t la page Facebook-ines, yettabaɛen aṭas yemdanen. Daymen imi ara d-yawi tteswira, daymen avec, akken qqaren akkenni, ad yerr lwelha daymen la JSK, ur tettu ara la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. D acu kan, bɣiɣ tura ad d-awiɣ ɣef yiwen le sujet. Akken teẓram, la LFP tesɛa une base de données, le site-ines, anda i d-ttbinen wid imyuraren i yettwaseǧǧlen, donc, amek i sen-qqaren, ils sont engagés par la JSK. Ttbinen-d, llan wid ttbinen-d tteswira-nsen, les principaux joueurs, llan wiyaḍ d yismawen-nsen. Nwala azal 48 yismawen pratiquement qualifiés par la JSK di la liste i d-xeddmen la LFP. Ur neẓri ara est-ce que ttun ur tt-actualisin ara, neɣ mazal llan kra iɣeblan i yeǧǧan kra n yismawen. Ad wen-id-iniɣ kan, isem n Harun Ali mazal-it yella. Isem n Ḥemza Muǧib Kasim mazal-it yella. Bon, wakini, ad s-nini mazal ur yefsix ara lɛeqd. Mais Ben Abdi akked Ilihum, wikini ruḥen, normalement ruḥen. Mazal-iten yismawen-nsen s ttṣawar-nsen. Voilà. I lweqt ideg imyuraren i d-tewwi la JSK tineggura-yakini, donc mazal ad yili, mazal ur ten-qualifiyin ara, neɣ mazal ur actualisin ara la page-nni n la LFP, Buxencuc, Muḥemmed Amin Watara, Suyad, ami d ass-agi ɛla kulli ḥal yestenya lɛeqd-ines. Donc, wikini mazal ur d-banen ara yismawen-nsen sur, donc, sur la page officielle n la LFP, la Ligue de football professionnel. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-agi. Tura ad d-nuɣal ar temlilit i d-itteddun, bien sûr, wass lǧemɛa, 25 furar akini, dagi deg unnar umenzu n novembre, d ass wis 18 tilɣuɣa, anda tarbaɛt n la JSK ad d-terzu ɣur-s tarbaɛt n Lemdeyya. Tarbaɛt n Lemdeyya i d wi texdem la JSK di la phase aller, dihin di Lemdeyya, ulac ar ulac. Donc, tarbaɛt-agi n Lemdeyya teḍɛef aṭas tineggura-yakini, d ayen ara yessehlen tilufa i terbaɛt n la JSK. Donc, Lemdeyya texṣer tlata temliliyin-ines tineggura, texṣer-itent. Texṣer di Biskra, sin yiswiyen ɣer yiwen, texṣer deg unnar-is zdat l'USMA, tlata yiswiyen ar yiwen, texṣer-d di Celɣum Lɛid, sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, Lemdeyya attan deg umkan, ma ur ɣliṭeɣ ara, deg umkan wis 16 tilɣuɣa, le classement. Donc, ad tili teshel i la JSK bac ad tuqem, ad terbeḥ. Ad s-nernu kan diɣenni seg la JSK, acḥal ayakini ur d-iḥdir ara le public. Bɣiɣ kan ad d-sekneɣ tteswira n Ben Sayaḥ, ad tt-id-ssaliɣ dakini. Donc, Ben Sayaḥ d amyurar iḥemmlen s waṭas imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK, et on le salue bien sûr. Voilà. Nniɣ-awen Lemdeyya, donc, iḍelli yeffeɣ-d yiwen wulɣu sɣur la JSK, i d-yennan belli ad uɣalen yimferǧen ɣer unnar umenzu n novembre, ass n lǧemɛa-yakini, ilmend n temlilit-akini gar la JSK akked l'Olympique Lemdeyya ɣef 3 tmeddit, dagi deg unnar umenzu n novembre. Donc, yeffeɣ-d wulɣu, d acu i d-yenna wulɣu, ma tebɣam ad t-id-nwali, ulɣu-yakini, ahat, atah d acu i d-yenna. Yenna-d belli Voilà, timlilit akini ara d-yilin deg unnar umenzu n novembre, ass n lǧemɛa 25 furar 2022 ɣef 3 n tmeddit. Yenna-d ad nxebber les supporters neɣ imferǧen belli le public ad d-yuɣal, d acu ad ilint kan, ad semḥen kan i 3000 imekwan, u gar-asent 200 i yimferǧen n terbaɛt ara d-yerzun, meɛna s lemdeyya. Nnan diɣenni, c'est dans le respect du protocole sanitaire, lmeɛna-s ilaq yiwen ad yawi une bavette yid-s, u diɣenni, bien sûr, imi ara yaweḍ ar dinna, ad xedmen une distanciation, kul yiwen ad yebɛed ɣef wayeḍ. Donc, voilà d acu ikemmel yenna-d wulɣu-yakini, nnan-d ala wid yesɛan le pass sanitaire neɣ une carte de vaccination obligatoire. Win ur yesɛan ara la carte-akini, ur s-ttaǧǧan ara ad yekcem. Nnan diɣenni atiki ad zzenzen srabes n l'OPO, c'est-à-dire wid ibedden ɣer le stade, di les guichets A, B et C, s ssuma 300 idinaren, meɛna-s 30000. Nnan-d belli diɣenni wid akeččum ar daxel n le stade ad yili i les supporters n la JSK di tewwurt tamezwarut A, ma d les supporters n l'Olympique n Lemdeyya ad kecmen di tewwurt tis tlata neɣ la porte C. Voilà d acu i d-nnan. Nnan diɣenni timlilit l'équipe réserve neɣ les équipes réserve ad d-tili ass n lexmis ɣef 3 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini, amek i d-yella officiellement, amek i d-nnan le retour akini, ncallah, ncallah imferrǧen n la JSK ils vont saisir l'occasion bac ad ruḥen ad walin tarbaɛt-nsen s tin leɛqel, ad supporten tarbaɛt-nsen mebla ma tella-d ccedda gar-asen neɣ d terbaɛt neɣ wid, les supporters n Lemdeyya. Ncallah kulci ad iɛeddi di lehna, akken i ten-ttmennin akk wid iḥemmlen abalun. Voilà. Tura ad ɛeddiɣ ɣer la revue de presse. La revue de presse, d acu i d-tewwi la revue de presse ass-akini? Akka tettwalim dakini, Le Buteur, sur internet bark i d-yetteffeɣ, ketben-d belli Yarican yewɛed imyuraren belli ad ttwaxellaṣen merra. U yenna-d belli diɣenni ad neǧhed mliḥ di temliliyin akini tuɣalin. Yenna-d diɣenni, officiel, JSK Olympique n Lemdeyya ad ḥeḍren yimferrǧen, akka i t-id-yewwi Le Buteur. Nettkemmil, mbeɛd Le Buteur di tama-s compétition, ata d acu i d-yewwi, pass sanitaire obligatoire, 3000 supporters autorisés, officiel, JSK Olympique Lemdeyya avec le public. Voilà amek i t-id-yewwi compétition. Compétition dayma yerna yekteb-d daxel, yenna-d les supporters de retour au 1er novembre. Yewwi-d diɣenni belli Swayeḥ, asleɣmay n la JSK, yugi ad yexdem un match amical. Donc, la JSK ad truḥ, sfehmen-d, nnan-d ay axaṭer yugad ad d-ilin des blessés. Voilà. Wwin-d diɣenni compétition, akka d-tettwalim dakini, wwin-d ɣef wawal i d-terra la FAF i terbaɛt n la JSK ɣef wayen yeɛnan idrimen i d-ikecmen la CAF, ur tt-id-wwiḍen ara la JSK, la FAF tessefhem-d belli ttafqen tura d la direction n la JSK bac ad sen-id-fken amek ara sen-id-fken idrimen-nsen, u ad yili tura dayen ssawḍen-ten-id idrimen ikecmen-d ɣer les comptes n la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-agi-nni. Tura ad nɛeddi, balak awal aneggaru ad t-id-nawi ɣef timlili, tirebbuyaɛ i d-ittekkin di les compétitions africaines. Iḍelli, la JS Saoura teqqed-aɣ tasa-nneɣ imi terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat Royal Léopard. Neḍmeɛ i temlilit tuɣalin, ad s-ternu sin neɣ tlata dihina di Eswatini. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Lweqt ideg, bien sûr, Sṭif texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, dakini zdat, normalement, surfet-iyi, voilà, tezmer, texṣer contre le Raja, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, u ma d CRB Belouizdad, nettat texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, zdat nettat akked l'Étoile du Sahel. Muɣli ara, ha? Parce que xelṭen-iyi dakini, non, l'Espérance de Tunis. L'Étoile du Sahel. Et voilà. L'ESS. L'ESS. Donc, l'ESS, surfet-iyi dakini, xelṭen-iyi, l'Étoile du Sahel akked CRB xedment ulac ar ulac dihina, di Tunes, dakini, donc, texdem yiwen yiswi ɣer wayeḍ, d'ailleurs, tégalisé de les dernières minutes, l'Espérance de, l'Étoile du Sahel. Voilà. Muɣli ara. Voilà. Donc, voilà, tura le groupe, l'Espérance de Tunis tesɛa rebɛa tneqqiḍin, CRB tesɛa snat tneqqiḍin, l'Étoile du Sahel tesɛa snat tneqqiḍin, Galaxy n Botswana tesɛa yiwet tneqqiḍt. Le groupe B, donc, ideg tella, awa, xelṭen-iyi dakini. Surfet-iyi, ha? Surfet-iyi. Non, le groupe C, CRB i yellan deg-s. Ɣelṭeɣ dakini. Ɣelṭeɣ. Ad ɛiwdeɣ lekwaɣeḍ akini. Ur ẓriɣ ara amek i yi-d-teḍra, amek i yi-d-teḍra temsalt akini. Ad nuɣal fell-as ar zdat, ɛla kulli ḥal. D acu kan, bɣiɣ, ayakini, bɣiɣ ad d-nawi umbeɛd awal ɣef terbaɛt n Sṭif. Terbaɛt n Sṭif i ikecmen dans une crise annect-ilatt. D yiwet n la crise anda ttwaliɣ dihina Asirem yenna-d c'est l'Espérance de Tunis. Mais anta l'Espérance? Non, xelṭen-iyi, il vaut mieux ad ɛiwdeɣ la prochaine fois, ad d-uɣaleɣ s ttfaṣil ɣef wayakini. Balak akka ciṭuḥ, ad ɛiwdeɣ ad waliɣ les données-inu dakini, ad d-iniɣ d acu, anwa i d wi turar. Donc, d acu iruḥ akken ad t-id-iniɣ, xelṭent-iyi temsal akini, nniɣ-awen tarbaɛt n Sṭif tekcem dans une crise ɛla ǧal idrimen. Ɛla ǧal idrimen, c'est vraiment, c'est akka akk tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer kecment dans des crises à cause des salaires élevés, et cetera, et cetera. Donc, voilà. Qqimet-d yid-i, ad vérifier ayen akini, l'Espérance de Tunis, l'Étoile du Sahel, ad tent-id-vérifier, ad d-uɣaleɣ akka ciṭuḥ yid-wen. Qqimet-d yid-neɣ. Ad uɣal kan pour plus de précision, donc, ad d-nini kan, ass n lǧemɛa, turar terbaɛt n Sṭif contre Raja de Casablanca, anda texṣer 1 yiswi ɣer ulac deg unnar n 5 juillet. Ma d CRB, nettat turar ass n ssebt contre l'Espérance de Tunis, anda tfuk temlilit 1 yiswi ɣer wayeḍ gar CRB akked l'Espérance de Tunis. Voilà, donc, umbeɛd di le classement tura, le groupe A, neɣ le groupe B, Raja de Casablanca tesɛa 6 tneqqiḍin, Amazulu tesɛa 3 tneqqiḍin, l'Entente de Sétif tesɛa 3 tneqqiḍin, Horoya tesɛa ulac, ulac, 0. Ma d le groupe C, anda yettekki CRB, donc, c'est l'Espérance de Tunis. L'Espérance de Tunis tesɛa 4 tneqqiḍin, CRB tesɛa 2 tneqqiḍin, l'Étoile du Sahel tesɛa 2 tneqqiḍin, Galaxy akkin n Botswana tesɛa 1 tneqqiḍt. Ma nuɣal tura ɣer terbaɛt n la JS Saoura, la JS Saoura terbeḥ Royal Léopard, terbeḥ-itt s 2 yiswiyen ɣer ulac, d ayen ara tt-yeǧǧen akkagi mi ara terzu ɣer din Botswana, ad terzu avec un avantage, donc 2 buts, tezmer dinna s 2 buts-agi-nni ad tkalifyi, mačči ad tkalifyi, ad d-ternu, ad d-terbeḥ dinna, voilà, d ayen i s-nettmenni, bien sûr. Voilà, d acu i bɣiɣ, pratiquement i d-ḥawceɣ ass-akini, isallen. Ur ẓriɣ ara, ulac wi d-issawlen, le Viber pourtant yefteḥ, ma tebɣam ad d-tessiwlem. À moins yexṣer le Viber-inu, ur ẓriɣ ara. Ilaq ad t-ɛiwdeɣ ad t-réinstaller, anda, bien sûr, ad t-id-uqmeɣ, ad awen-id-lliɣ le Viber. Pour moi, yefteḥ dihina. Bac kan ad d-iniɣ i winnat, i Ɛimad Muḥ, yenna-d prépare tes fiches a Dda Muḥ. J'ai préparé les fiches, ḥader ad as-tiniḍ, xẓer, ad k-id-ssekneɣ kan, ad k-id-ssekneɣ acḥal les fiches, tout est classifié u kullec. Tik akk d les fiches, hata, dakini, sɛiɣ, ad k-id-ssekneɣ kan akka dakini, tikini akk, c'est des fiches ɣef le championnat merra. Le championnat, hata tiyiḍ, nettabaɛ kullec, nesɛa kullec, de la première journée armi d tura, hata, dakini, hata, de la première journée, ha, première journée, ha, alamma d tura, la première journée, armi d tura, tikini akkit, c'est des fiches, il y a beaucoup de fiches. Mais d acu, ɣelṭeɣ-d cwiya deg winnat-nni, mi ara twaliḍ, axaṭer l'Espérance de Tunis, l'Entente de Sétif, akked, yeɛni, l'Étoile du Sahel. C'est ESS, ESS. ESS, ESS, EST. Donc, xelṭen-iyi lumuṛ dinna. Ad ten-id-nrégli, mazal lxir ar zdat, ad nuɣal, ad ten-id-nawi, bac ur ken-ɣelṭeɣ ara. Donc, il faut pas prendre en considération ayen i d-nniɣ, peut-être, balak pour éviter ad ken-ɣelṭeɣ. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ ass-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.